I go show you say I go Unica o. I go Unica be agboro. I no well o. My head dey touch o. My head dey touch o. Na because you no My hey! You no check. School help me. And that's why you are jobless at 35. 35 years old. You still dey jobless, dey stay with your brother. Na 70-year-old man, na the same thing. Never hear am. 70 years old man. Chai! These people, they don't know the use of this thing. You see this thing now? It's very medicinal. But as a matter of fact, an audience right now, they will know that I am the best chef in this country like this. You see, let me just show you what I want to do. This fowl don ready already, sir. Sir. God in heaven. I tell them, I don check for this house finish. As big as that fowl is, they no get pot wey go fit size that fowl. I need something wey pot wey big like this. Ooh, they never see anything. They never see something. They never see something. Ha! I need pot wey big like this thing. Na now you go know say I be chef. Baby mouth. How they go come keep this kind eba here like this fowl like this? They don't understand. Now make I think. I don't know whether na to do that thing wey oyibo dey call barbecue, or make I do fowl pepper soup. But with this nchang unang, pepper soup will be the best thing to do. You understand? Ah! I dey hear pepper soup. Ah! I dey hear nchang. Oh, madam, madam. Agbo, come stand here. Madam. Agbo, stand here, stand here. Agbo, just stand here. I don stand here. Wetin dey happen? I dey hear pepper soup, I dey hear fowl, I dey hear barbecue. Wetin my pot dey do here? Very good. I don't know that your ear dey sharp like this, so madam, I need pot wey big pass this one. You get any big pot? I no hear you. Talk am again. I said I need pot wey big pass this one. You get the one? Agbo, talk am again. I no dey hear. Shout am. See, pot wey e dey this size. Pot wey dey this size. Yes. How many of us dey this house? Madam, calm down. You don't know what I want to cook. You know, Ida, Hey! Agbo Kponkporo. You know Ida Basi. Ida Basi, the Guinness World Record holder for cooking now. Exactly. Yes. She no cook reach me o. Eh? So which You see as this house big like this? Eh? Una dey waste am. How we carry dey waste am? Na your house? Because you no dey chop better better vitamin. Eh. So which You for don born like 15 children if to say you dey chop fowl. I tell you say I wan born 15 children. You see this fowl wey dey sleep? Hey, Agbo, I tell you say I wan born 15 children. No shout. Wetin concern nutrient? No shout. Make this fowl no wake up. Because if e wake up, you don't know fowl. Eh? Eh, that one na security animal. That one na security. This John Bosco wey dey sleep. Eh, na Young Bosco they dey call am. John Bosco. Yes, Young Bosco. Eh. John Bosco. Young Bosco, one thing be say e get three reasons why I wan take am do barbecue. One, Young Bosco no dey bark. Na your mouth you dey use. Are we complaining? Madam, una call am security. E no dey do anything. You wey be security apparatus, wetin you dey do? That day okada man fall, you jump, you run. Security apparatus, you do anything? Madam, you are delaying me. Agbo, Agbo. You are delaying me. Make me and you no get problem for this family. We no fit get problem. Madam, you are delaying me. Eh. You see, this thing, if you wake up now, I no fit do this barbecue now. You are delaying the whole process. See, For my expensive pot, you dey even ask whether I get big pot. Madam, this one no big o. E no big o. E no big. E no big. Now, if you look at this thing very well now, you know that I am the area father for this thing now. See, this thing wey I wear so, na because they give me award of the best fowl cooker. So you get mind, you bring this thing from village come because you get plans. Madam, you bring this thing from village. Can you say, I get talent o. You don't know about talent. Your talent na to dey cook fowl. You know this one. This is just how many of them? Leave am, make no waste. Na our scent leaf. You just go pluck. You know how I carry plant that thing. You know how I carry plant that. Agbo, why are you like this? Na free gift of nature. No be God plant am there. Na you plant am, madam. Na me plant am. You go say na free gift of nature. Na you plant am. No shout, no shout. Why you go tell me say man no shout? I dey vex. This thing go wake up now. This thing go wake up. Make you no wake up o, madam. Hey. You don chop fowl before? Hey, Emmanuel Yaba. You don chop fowl before? Wetin I wan chop fowl for? Ah! Emmanuel Yaba, what did I do to deserve this No wonder, no wonder, no wonder. Wetin I do to deserve these people for my life? No wonder una dey do this thing. Madam, make I finish. If I finish, Finish wetin? Agbo, keep quiet. Finish wetin? Madam, finish wetin? Oh God in heaven, she no dey understand me. Agbo, carry this thing, go plant am back. Go chook am back where you cut am from. Go chook am back. This one? Agbo, no try me this afternoon. E don sell for the 404. Which 404? Agbo, if I no call police for you for this town. If I no call police for you for this town, man, no touch that 404, make I see. Touch the 404. I need another bigger pot. Ha. This one too small. Agbo, I see say you no get sense. Sense don comot. This thing wey dey talk so, this thing wey dey talk so now, eh? This thing wey dey talk so now. You don see say dem put this pot for firewood. Now don see dem put this pot for firewood. You no see why I put this thing so? So why you come put my pot on top? Because I wan do barbecue with the pot on top. I don't understand. I go barbie am, then this one go down queue. You understand? So na so dem tell you, na the meaning of barbecue be that. Ah, madam, you no dey understand this thing. You don go to cooking school before? Ah, God, oh, this my own na inborn. Inborn. See, my great grandfather dey cook. He dey cook for panya. Dey cook for panya till I grow up with that gift. It's a free gift of nature. And they dey cook person thing, abi their own thing? Madam, I no cook person thing. Agbo, you don't have sense. Agbo, tell yourself I don't have sense. Agbo, you no get sense. Just accept say you no get sense. Madam, I get sense. You no get sense. I wan help una. Who tell you make you help us? I wan help una. Why you go help us? This 404 dey sick. You fail, you do carry rubber go kill. 404 no dey sleep, e dey sleep. E no dey sleep. Madam, im dey sick. See, 404 dey work for night. So daytime e dey sleep. Agbo, why are you like this? Madam, is this 404? Agbo, how many days you don dey this place? If this 404, Agbo, wait. How many days you don dey here? Make I count. Na three market day I don stay here. Three market day? Yes. Wetin be three market day for English? Na 3 weeks be that o. Eh. 21 days, I never stay plenty na. For that 3 weeks, how many things you don do me? I wan know how many things you don do me for that 3 weeks. You don forget say na you I vote for. Hey. You don forget say na you I vote for. Agbo. Inside 10 women wey my brother bring, I choose you. Then you wan come do me like this. Agbo. Na payback be this. Agbo. Madam. Agbo. Madam. How much for that your vote? I wan give you back. Make you dey go back. Madam. How much for that your vote? I wan give you back. Never reach like that. You can't pay. I no be INEC chairman. You can't pay the payback. You see that scent leaf, you go eat am. I'm not, look, read my lips. I'm not joking with you. Agbo, you go eat am. Is dey medicinal o. Agbo, you go eat am. Eat am. I go chop am. Ah. Na the 404 be this. Hey. That's to prove say this 404 we must cook am. Agbo, you eat am. Put on that one for your mouth again if you be man. No, this one I go use am for the dog. I wan use am baff the dog. Agbo, please. I don't have time to be. Then after I baff am, I go use am do 404. Madam, you go like am. Agbo. Agbo. You go enjoy am, madam. Agbo. Madam. Please, when you finish, just go. Ah, I no dey go anywhere o. Agbo, you see this 404 like this. I no say make you go village. I say make you just go, go area, just go, just comot. This 404. Go church, go primary school, go play football, go do exercise. Agbo, what do you want to do with your life? Agbo, please tell me in one sentence. What do you want to do with your life? I want to cook 404. No, I'm talking about general, general. Agbo, general. Wetin you wan do with your life? I be security apparatus. Oh, no, no, no. As in, apart from that one, wetin if person tell you now, so, Agbo, I want to help you o. What can you do? Wetin you go, wetin you fit do? I wan help you now. Wetin you fit do? When I sleep, wake up, I go tell you. Agbo, oya, come, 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 dey go. Come, dey go. Madam, make I go put this thing back. Agbo, no try me o. I'm not joking with you. No try me. Carry the, where they carry rubber go? Carry the rubber go that place. Madam. Where you bring am from? Madam, just go, I dey come back. And this one, make sure say you keep. I'm not joking with you o. I no dey joke with you. Agbo, please, if you try me today, if I no throw your load through gate, make you know say I be bad woman. Wetin be it? Small egg wey I carry. No gree make I chop the egg. Now, to do 404. Hey, hey, Agbo, no remind me. To do 404 now, I no trouble again. Agbo, no remind me of that egg. I go show you say I go Unica o. I go Unica be agboro. I no well o. My head dey touch o. My head dey touch o. Na because you no chop 404 for that Unica. Agbo, keep quiet. Don't have sense. Madam, no vex. Dem say go school, you no go school. Now you carry your problem, dey disturb everybody. School help me. School help me. And that's why you are jobless at 35. 35 years old, you still dey jobless, dey stay with your brother. Now, 70-year-old man, na the same thing. Never hear am. 70 years old man. So you wan be 70? No, there's nothing wrong with you. Life start at 40, madam. Calm down. You never be 40. You say na 35 now. Eh. Na 35. After that, you go tell me say be 30. Your age, na so your age dey dwindle. Tomorrow you here, tomorrow you here, tomorrow you here. Agbo. Even politician, they dey change their age. Me, if I change, no be me start. Agbo, if somebody see me arguing with you, they know say I no get sense. So ma leave you. Agbo, see, think about it. Think that job, hey! Agbo, when I dey talk, when I dey talk. I don hear you now, madam. And I know say your brother talk say I dey support bad thing. Because if I support that time, when my husband say, madam, you dey call me bad thing. Yes. Even as I stand by you, you call me bad thing. Abeg, don't stand by me again. Get out. Hey, madam, just try bring the big pot. Which big pot? That one wey dey inside. You dey send me. Go send your mama for village. Madam, no vex na. Na just small pot I need. The one bigger than that one. This 404. You think you have escaped it? You have not escaped it. I still keep am here. I go add am cook you. You dey yoke with me. You never teach anything.